Prowadzenie ke odra i krztuśco. Odra i krztuśco moginen te jabą bardzo poważne. Kaskaj coraz butedyr manusia heria pesczuinen pasztalas falibela. Objawy odrakre i se posiwa kirdełowe jak dukhan, nasieniastwa i se bale gorączka, katano albo zatkano nag. Tichanie, kaszlo, woli, wysypka pytało ciało. Se dla sanpernu sprawdzim dawa. Objawy krztuścoskre zasinen pes katarostyr i dukhał kirło. Płyszki kurko często i se napady kaszloskie. Kaszlo wydał dziwno głoso. Łup. Dre na nasfalibena mogimy se peste rozwidzirę. Perde dawa mi to i se te nawydrada, te napchireunika i te napchireuke semency. My wtedy sposobo, kaj te naza naspalo i te naza raziną wawilne i se szczepiąt. Miś dojawała serdo pchwyciena pes KGP czy wawil doktory i sprawdzine na czy tume i tumare semency sępe bieżące tumare szczepionkenca. Mamy siasna, że poda szczepionki se wysyka kirleka dawa. Serdalen pes sowienwir to parakiren pałdawa z GP. Wystpierynę na tumen, kaj dejabo buto dyrciro tumen i kaj teczu inen pes komfortowo. Sternanie tumen GP manga zadzwonię tał 111 albo dzień peryk NHS. Samency też mogą te pomowinę. Sercjo tumen problemy te dolecą pes KGP. Zadzwonimy tał 01273 234 777. Z kontaktem pes też z Roma Support Group zadzwoniętał 073 66 502 575. Moginen te cyklo obserde dołączonego gabinetu doktorskiego peryt NHS.